Khonato khai gan chabui viral ungjak o kukui bwsale sabo tai norok nukha luna bolao waterfall nainani thangwi kaisa poribar ni 9 jon twi o kochokmani tai o twi o kochoktani khorok buchuk thwkya hadikhe salainaimani twi kisa kok norok naitongni ani channel o paiya sa norok nukha nilima song swi muchungno twi bulaimani video bwsuk viral wngkha video viral ni bisingo tei kaisa video viral wngkha mo wngkha kukui bwsa chikon tei riang gan rwchabwi khwnarwui jotoni bwkhano khogwi namani o video belai no tabuk viral wngjak tai bini gan rwchapma khwnawi borok rok khinlaikhai chwng chini future o tei khoroksa khwnatotok rwchapna kwrwng singer manphirano hinui yang tei kaisa phaising hwnkhe Maharashtra ni Pune jila ni Lonavala o waterfall naina thangwi kaisa poribar ni 9 jon twi o kochogwi thangkha tai o 9 jon twi o kochogwi thangmani bisingo 5 jon hwnkhe thwikya. O news khwnawi ba twi o kochok thangmani video no nugui lukurok jotono khá khamjakha tai hinlaikhai kaisa naithotok poribar ni borok rok tongthoksathok khe beraiwi waterfall naina thangmani kisa jorani bisingo no tamoni tamo gothokgwi thangkha borokno twi o kwchajak nugui borok hai berainai thangnairok borokno banchirinani bagwi chesta naphano borokno banchirwi maliya borok joto twi o kochogwi thangkha. Ulo bongno rescue khaimani pore hinkhe saimankha o 9 jonani bisingo khorokbani mangkwthwi mankha hinui. O gothona no nugui sana thangkhai chini jotoni life no bo jora tamo jorao tamo bipot phaino chwng kunu saimaya tabuk chwng kaham kwrwng tongphano swrapchani pore tamo wngwi thang amo kunu saimaya. Amsa kok sawui no ang ani video no ma pari swnai norok ani channel o chajakkhai ba like subscribe share khaina tapukdi teibo kwtal video nainani bagwi.